Flekkótt jörðin við Þistilfjörð síðla vetrar og heldur kuldalegt að litast. Ofan í sjónum vorlegra og þangað ferðinni heitið. Þorskurinn kominn inn á fjörðin til hrygningar. Það líklega ekki síðra að sækja hingað til að hrygna en að synda suður fyrir land í leit að hlýrri sjó. Fjörðurinn grunnur og vorsólin yljar. Á vorin ganga þessar gríðarlegu torfur af þorski inn í fjörðin. Það ekki vitað marga staði í heiminum þar sem hann gengur inn á svona mikið grunnsævi á hverju ári. Þetta gerist á stöku stað annars slagið, en hér í Þistilfirði hægt að ganga þorskinum vísum á hverju vori og hann staldrar mjög lengi við. Getur verið yfir mánuð inni á svæðinu. Á árum og öldum áður var víða algengt að þorskurinn gengi upp undir fjöru, til dæmis við suðurströnd Íslands, en það breytt. Hér fullkomnar aðstæður til að mynda, ljós botn og grunnur sjór þannig að dagsbirturnar nýtur vel við. Flestar myndirnar teknar á 10 til 12 metra dýpi, en sumstaðar þorskurinn á einungis 4 metra dýpi hérna. Þetta einstakar myndir af hrygningaratferli þorsks út í náttúrunni. Hængurinn fer undir hrygnuna og þau setja kviðin saman. Þessum myndum hægt að ná hérna vegna þess hversu góðar aðstæður til myndatöku. Á hrygningarsvæðum sem liggja dýpra væri þetta ekki hægt. Meðal annars þess vegna hafa aldrei áður náðst myndir af mökun þorsks út í náttúrunni svo vitað sé. Hér í firðinum heldur þorskurinn sig frá síðari hluta marsmánaðar og fram til aprílloka. Kringum 20. apríl gýs upp mikið af smágerðum krabbadýrum sem fæða fyrir þorskinn og önnur sjávardýr. Þarna fer lífríkið í fullan gang með hækkandi sól. Hrognkelsinn hrygna þarna líka. Rauðmaginn velur hreiðurstað og útbýr hreiður. Svo vonar hann að einhver grásleppan vilji koma og hrygna hjá honum. Já, vorið komið ofan í sjónum hérna, þótt enn látið að bíða eftir sér upp á landi. Og hér sjáum við rauðsprettu, öðru nafni skarkola, sem líka komin til að hrygna. Þessi útbelgd af hrognum. Eins með rauðsprettuna og þorskinn að hún hrygnir mest sunnan við land, en aðstæðurnar í litríkum Þistilfirðinum lokka líka.